amatai nai foi o le tatou puakalame I le leitai au I sunga I whawhiangaina e o tau whaitua I so se whatawhaitau lango o lo tau ngalu e wai I ia le atua o lo o tau soifua au au nei le atua upo la whima wai e le atua tana I o tau au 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 na le atua whaatasi mai ia tatou I whaneitai au e le tula fua ina ana au na I yaso una I le atua e ni ia I le atua ia whaftai na o tau ngā luana fula fola I so se whatakaitau langa ia awa lava ni a ngawa se tele I le malu le atua whatana whatu foi ia na whawhenua I atua I pa anga masane le nei puakalame o le puakalame o le whamangana o le malo o ISARAELU ia ma te whatana whatu ia ngana mawala lava ia te o tau umalapa o I lātou o fia foi I taimi whape nei le tura e se pulu I tātou puakalame e te fia mai ua e whatana ina foi I lo tangata I tono lo maota malo lawa lunga fua la wala I tono o tana I olo e whatanga I nai se au au nanga mai vai au ngā ua maritama ia e whatala whātu ia ma whawhenua ai atu ia te oe I le sua whamamanu I le sua ke iso whaktai lava ua whai lava o tau ia ma whamanianga I o ngā ua loto o whea lava se vai whangoa o whea lava I tu e whāle nei laro langi Fia lava se atu nuu le nae te mai mua mai ai. Believe and trust me that God is there with you. Lai ai le atua ina. Lea poi mātou te lamana ina lea nganga pa ia o le atua I te tono le nei potu. E vi ai le atua na lafa mai. O le atua lava lea tasi. O lo tātou lamana ina. Lona nganga pa ia. Ia e whatalo whātu ma whawhenua I atu. Ia matu fo lea nganga whakatai. Ia ono ono mafuta mai le nei tai au. Whatalo whātu. Ia ma whawhenua I atu fo I a inga ma wo. Whapena ono mafuta mai. Whatalo whātu le pa ia mai mamali so ma ua e kale si pele. O le li I o le file mo. O Prince of Peace AOG. Ia e whaktai ona o tau le aina pele. I ta mauna tina matua. I le tapua inga e mese o le tatalo. Ia o lo manuia I pēra ma ua tangata. Ia mamaua I pēra malosi. He au ngai fo I le tai au. Ia mo le atua. Whatalo whātu fo I le nei tai au. I le susunga le whawhiangaina I a Freti. Whapea le Faletua I a Tise. Hallelujah le nei tai au. Whaptai le talaina o le whaitoto o le ala leo nei. Ia o mwhai e fo I o na maua o mai ta tau te so o tau au whatasi. Ia a wala le whawino le malo le atua. Whatalo whātu fo I le ia pasta mai. Ia mai Faletua I a sawa. Ia ono ia ua lava lea whatuntunua. O le nei ala leo o le Global Kingdom TV. Ia e whatai e lo la ua loto de la ufina ngalo mana I le ngā luenga le tua. O mawai ngā ua le au au. Ia le ava noa mata o fiela I le nei tai au. Ia e whapena ona le lua toi foi. Ia ua lava le upu lea le tua. O le atua lava me mafu angolo mga ola. Ia pe ona filifilia matofia e ngā ua le atua. Ia e whawhetai e alo loto I le atua I le nei tai au. Ona o le avanoa wa ua maua. O le avanoa wha auro. O le avanoa wa tāpena masaunia I le atua. Mo e nau atu ia te ia. Whatalo whatua e pasta mai. Mike le nei tai au. Ia le atua ono loso I fua au na le atua. Tai lo loto. E whai e mea uma. Mo le atua. Whamanuia fo I le atua. I lau sunga me whatua e mesi o le nofo alo nei tai au. Hallelujah. E vi ia le atua. Pe ona e whalongolongo mai fo I le pese le nei tai au. Manuia alo loto I le nei tai au. Whatalo whatu fo I nisi o le a onga tuspa ia. Le ima pisi au kilani. Ia o whapena ona mafuta mai le nei tai au. Ia vi ia le atua ona o tau. I le na weekend. Ia sa whatau nuina e fo I le whamoe moe. O le ama tuspa ia.
Pe ona taina mai le pesele o manuia ia loto mai le na weekend se ia o nei tai au. Ona o le saunoanga fo ia ale sunga ile pule a onga faila baila o ma familianga ia te na o so se taimi fa mai le atua e toi fo ia amen. Ia fa pe na o tato loto a tato maua se mea o le mea mai le atua pe ona e enter to learn o mea na mai le atua le upu le atua e hao fo ila ona tato toi a vatu le atua pe la o manuia le loto ia e le whangaloina le upu le atua le na weekend e o mai lava ni matai au tato fo lo manuia lo loto au e mafuta mai le lava se mea le na te na o ia na to te le o lo atu ala i sila fia le atua God will answer your need. Just believe and have faith in Jesus' name. Whana Yesu ia o tō wole mai lo wingoa ona o whaia le ia te oi. Alleluia, a whai o se mai, a whai o se whaasao lo tonga, a whai o se ngaruenga, a whai o li pepanu ko mau, whatever. Niri ngai ke mga awia tatalo. Hallelujah. Tato whatuatua whatasi e ala e upo le atua la malo upo le atua lo taulo ngolongo e ho o atua i le whatuatua ia te oe le nei tai au. Hallelujah. Whamanuia le atua e lo mai moa mai le nei tai au. Hallelujah. Pea le upo le atua e whisoswa le atua ia te oe. Hallelujah. E ole a o saudia se te talo le nei tai au. Tato tutu whatasi ma o le nei tai au. Glory, hallelujah, Jesus. Elelei lama oe lo mato. Hallelujah. Pe ona tala ina foi fai tutu ole ala le nei le nei tai au. Mato la mona ina le feafio wa i le nganga pa i o la o fio tutu na nei poto. Mato i oe ma mato talitono. O lo mato au na atu i se atua o lo o soifua. Hallelujah, for me le tu le moe lava. O oyo lo mato leo ma moe sili. E te leo mai lo mato ulufafo. E te leo mai lo mato ulufale. Lea le atua lo mato tamai le tai au. O to ulufale fo iu. Ima ua man tamai mesela o ona ya mai le tai au. Wa esila fia le mato matafa ioi. Wa esila fia le mafua angana e whaia i mato i lou lava whaatusa le mato atua. A mato mai le nei tai au wa mato la ngona oe. Mato pa aia fo i ngā luenga le fofoanga lau wa fio le mato atua. Amen. Wa mato wa aia le atua le mata ngō fio le susulo ave le la. O le tausani o manu lungo funga la au. O le lanu mea mata mai o lango la au lo mato atua. Ai mai se ai le malei fua fia mai o lau whanau. O e lava le atua na e whaia le nei aso. O le atua o Isaraelu. O le atua o Abrahamo. O le atua o Iakopo. O le atua o Isaako lo mato atua. O le atua po o le ala leo le Piloko Kingdom TV. So se ala leo. Hallelujah, le maola lo mato atua, o oia lo mato atua. Hallelujah, mato te tali tonu i lo suafa. Mato te tali tonu ia te o lo mato atua. Ma lo mato atua ia te o. Le atua sa uni foi lau au na i le tai au. E tu faina po i se fe au o le upu. Hallelujah, o le whaunga ngana o lo malo. Le malo Isaraelu. Le atua ele ai se poto, le ai se iloa. Ilo mato nei tangata. Ai mato te whawhetai. Hallelujah, wa e tu wina po i se upu o maa hutu le nei tai au. Whawhetai o loo iai oe o loo mato la ngona ina oe mea nei. Whapena po i pa anga le nei ala leo loo mafuta mai. O loo iai po i oe whaatasi mai la tau. Pamanuia mai lau ona ia mai kuma whautua ia sawa mai kualo. Ngata i leo suma whawhiangainga ia pereti mai whautua ia tise. Male e kale sia nei male ala leo nei no matua. Wa whaunga ina i o ma ua tangata i le nei tai au.
Pamalia atu I paanga e maiso ainga mawori le tai au. Lo fangia le soina ma le talaino le upu le atua. Lau upu le le tai au, lau whaunua. Nga pa ia mātou na umia oi. So ani mai na e whamanatu mai. Pa ngalo foino mātou sisele le tai au. Ono le sua whapele Yesu. Wala tu wai le nei tatalo. Amen. Amen. Hallelujah. Atu ina ona le tua le tai. God bless you all. Ia le tua nei tai au fa tai fo u tatu toi makuta. Ia vi ia le li le tua lava sa unia va no le lei fa pe nei. Ia on fa ia on tatu toi si le fa ia on tatu toi feel for tai fo in nei tai au. I no na fa fa so mai. Ia I lo to so fu mo tatu bola. Ia vi ia le tua fa tai fo I le li ia o le so fitu le masina no suma tasi o le nei tau sama. I tatu o dia mai. Ia male fia ia vi ia le tua fa tai o porkalame o le fausia o le faugagana o le MALO ISARAELU. Faugagana o le MALO ISARAELU. Ia vi ia ine tua le nei tai au. Ai le iso ina tatu porkalame ia fai fo io na sira ai tatu porkalame le ngata I lunga o Facebook ia lunga fo le YouTube. Au ia tatu porkalame fai ona sira I fai fo ona fa soa mai share porkalame le nei tai au. Ia a ole nei tai au ai le fai tawina le upo le tua au te pena masau ni mai I le porkalame ai au mai le tua se au fa pe ia tau e mana o mia le tatu tupu e mana o mia le tatu tupu o le tatu tupu au vakole po le ana winga fa mai sawai upu e lua o le upu mo le fa palangi o le increase ma le upu lona lua o le growth ane ana se uma na fa maunia na I tono le tuspa ia le tatu fetawina I mta upu o le increase o le tupu lea ia e mese foi o fa mai o le upu lea o le growth e tau na tupu peola ia o le nature au le porkalame o le faugagana o le MALO ISARAELU o le tusi lea le soto tau muamua ia o le fai muamua o le sefulumane fa ia lea na tau fai so ina toi tatu porkalame I le nature au ai le fitawina le upu le atua mtara no le porkalame le nature au ia si tara no le titi tusi lea le soto lo no winga le upu le soto mai le ngana e peru ma le ngana e lengi no nga winga o le o ese mai. Exodus means exit or way out o le o ese mai pe o le melea a le ua fetawi le upu I e lua a mata I porkalame le nei au e iai mea e mana o mia e le atua sa moa ma le whaafonga ma le sira mai moa mai e iai mea e mana o mia e le atua tātou te o ese mai ai ina ia mawhai ona tātou tupu e le ngata I le tino o le mawhau whaapea ma le anganga e iai mea e whina ngano le atua e iai mea o le soifuanga ma le olanga le nei e mana o mia tātou te o ese mai ai ina ia mawhai ona tātou tupu mawhai ona tātou tupu I le tino e tupu I le mawhau ia ma tupu fo I le whaaleanganga ai se I whaitautu sipa ia no o tara noa tiri atuina ia I le nei tai au o le e sotom tau po e mo si fai tau e tina fa mo no o ingoa nei o atali o ISARAELU e na watu e kupito fatasi mai a kopo e taitasi malona a inga na o watu wai ne foi wato e pe fa pelenga e amata mai lava porkalame a fa pe foi na to so fo ia le tua I le porkalame mua lava nei tau sanga porkalame mua lua ma le tolu lea e fa saua ia le me lea pe o fai mua e fai mai le fai mua o ingoa nei o atali o ISARAELU e na o atu I kupito fa atasi mai a kopo I taitasi manona a inga wo atu ai
Fa mai o ngone yo atali yo Israelu na watu fa tasi mai Yakopo. Ngi ke o tiro sisi fa pea ese ia tangata ia to luo Israelu mai Yakopo. Ai fa pea o fa yatu por kalame na mua ale wa mata mai fa mai o ngone o atali yo Israelu. Na watu fa tasi mai Yakopo. Na o I fea, na o I aikupito. Mana tua ngai te sirafia matato I loa, o re tala, I re tusel kenese, o ngā miti a tamo Iosefa, wha matala, I a miti a Iosefa, ai angareanga ieo na uso, tuu irado re lua, wha tau rau miti ana, o aku rau miti ana, wha tau I o re maketi aikupito, sau rau tangata, o tifara wha tau atu, tuu irona fale, ave far pui si tia I lunga tūranga. Be o re mere re rengo whai atu, anale va e lunga Iosefa mai le rua, e le mawhai o ngā whai eise singa I o inga. Angare ava ese mai le far pui, e le mawhai o ngā vai eise singa I o inga, sisi la sanga o le soifuanga ma le oranga. Ai mafua mai na mea umai o le oranga Iosefa, e mafua mai lava o ngā o le atua. Lea se tau wha matana atu le mafua anga o le whaiupu mua. Whai mai o ata li nei o Isaraelu o I nā tau na nā tau o atu I ai kupito wha atasi mai Yakopo. Atasi mai Yakopo. Ai sea na ngā laua mua atu le tangata sa wha aali ei le atua. Laua mua atu le tangata o le ata li o le atua. Wha pe ngā fo I se whi au tau longo o le porkalame le neita e au. A whaali le tua I whaalinga e whaasaunia ma whaatapena I le tua le whaatauno wina o le na whaalinga. E iai le nei ana leo o le whaalinga na whaali e le tua I lana auna le sunga I a pasta Mike. Lango iei ma le whaatua I a Sarah. O maina I a tara noe leo auna le tua le sunga Freti ma le whaatua. Lango ina aisea nanga le tua ma ta manga me o le whaalinga le tua. A whaari foi le tua ia te oe mau. Pau are mea o le tātou tu o le tātou loto I le tua, tātou whatua tua I le tua. Ai whaanga ioi uma I le tua mea umalava, mōle le lei, o e alo lofa tu I le tua, ma lana whaaringa. Mafuanga na leo ni whaiupu lea whai mai o ata li I o Isaraelu. Na o whaatasi mai Yakopo. Lea lawe whaamanatu mai I le whaiupu mua whaungangana le MALO Isaraelu. Le whaamanatu mai I le suwinga le atua. Le suwinga le atua e sui e le atua mea. Pe o I le vaenga lea. O ata li ina ia ma fuang whai mai o ata li o Isaraelu. Ranga mo umanga sui e le atua le ingo Yakopo. Ai tue whaamatanga mai nalo. Ngā waku I o iai kupito whaatasi mai Yakopo. Ranga ngā sau Yakopo mai le nuu leo lenga iei mua. Nga sau Yakopo I ele leo iei kanana le kaingi ma Isaraelu ma Yerusalem ma lunga I Galileia I le vaenga nga sau Yakopo ma le ainga lea manana whanau. Ngau mai o ingoa Yakopo ua suia e le atua. O iei le suinga le atua. Mo sui ya Isaraelu. Whamela I o le se whaitaura whaipoe dua whaamorabore. O Reubena, o Simeona, o Levi ma Yuta. E poe dua ma whaipoe tonu. O Isakara, o Sepulona, ma Peniamina. O Tano, ma Nafatani, o Kato ma Asera. Ma whaipula e lima. O tangata uma na whanaua Yakopo, e toa fitu ngā fulu I lato. A o Iosefa sa iai o ia I ai kupito. Pai rau whaamaungi atu. Rau tau mai atari o Yakopo. Rau whaamatala mai e whaipoe lua tolu ma le whaa. Whai mai rau whaipoe e lima. Whai mai se toi whaitau whaamamoritina whaipoe lima. O tangata uma na whanaua Yakopo, e toa fitu ngā fulu I lato. A o Iosefa sa iai o ia I ai kupito. A o Iosefa sa iai o ia I ai kupito. Leo whaamaungia na utana lenga whai atu. A whai mai la, o le au malanga lenga sau mai le nuu o lea wa iai Israelu le teimi le nei. Lea sa iai ia nuu leo Peteri e ka rana ma ngu whapenga. Ele lenga whai iai le atu ia mo sau o tuu le menga ki ngofuai.
ai alu se ngu ke whaasingo atu ia te oe. Ngā watu leo no nofu ai na ia o ngā whaasolo mai ere tu sir kinese. A whai meo rau malanga ne no mai a kopo lana whanau ma a ingo ia kopo. E fitu se fulu. E to fitu se fulu leo whai lea nao mai de nuku rea. E anga i atu le ngu o ai kupito. E mafua mai ai sea. Langa lau o mua atu i o sefa. Peo rea ngau whamatana atu nei lava. O le whai upo e ono. Ua oti fo i o sefa. Maona uso uma. A toa malea lava tupulanga uma. Ua oti fo i o sefa. Maona uso uma. A toa malea lava tupulanga uma. Nea la wo watu i o ile tusi le soto tau mua. Nea wo watu i o whai maino le whai upule ono. Ua oti o sefa. Ma lea tupulanga uma. Le tupulanga uma se fitau fai pai fitu. A ua whanau le whanaunga Isaraelu. Ua matua whātua teleina. Ua uruola. Ma ua whaasilisili ona toa tele. Ua tumu lava le nuu ia te ila tau. A ua oti o sefa ma le tupulanga uma lenga watu i. Ia kopo mana ko fiku sifuru lea. E o ia o sefa lenga mua i o oti. Ai va aire e foi o pai fitu, se fai tau fai pai tu fai tau fa borbore. A ua whanau le whanaunga Isaraelu. Ua matua whātua teleina. Ua uruola. Ma ua whaasilisili ona toa tele. Ua tumu wai lava le nuu ia te ila tau. Ua whioti tangata ngai ei mua. Ua whioti tangata sa iai le whaalinga. Ua whioti tangata sa ngai yoi e le tua i mea uma. A le wa toa le nuu i e kupito pe mo whaiatu. I le vaiason te atu nei. O le nuu leo i kupito pe se nuu. Fwinga le e ave i ei tangata o le atua. Se i koe reserve i tangata o le atua. I le fina ngalo o le atua. A o le mea le wa tupu i e oti atu tangata nga mua. A e ese mea le wa tupu i le nuu. Whai mai ne tala ratuspa i e whi pai fitu. Whai mai ua whanau le whanaunga Isaraelu. Ua matua whātoa tele ina. Ua uruola ma ua whaasili ona toa tele. Ua tumu lava le nuu ia te ina tou. O tangata o le MALO Isaraelu. Por kalame o le whaungangana o le MALO Isaraelu. O tangata e whanau. Tangata e whanau. Me mua nga. Ia, leo ka ukuror whanau e ma fau ro tangata whangai ko angai whanau si turo ko angai whanau. A o tangata ia, whai meo tangata me mua tangata e toa angai whanau. Ai sea ongor whamangu ianga le atua. Whai mo whape atu sa moa marsira mai moa mai le nei tai au tato por kalame. O whea lava e ave iai tangata o le atua. O tangata e re ngata whai mai me mua. O tangata e whanau. Whai mai ua whanau ngā Isaraelu. Whai mai ua matua whaatoa teleina. Ua matua whaatoa teleina. Ua uruola ma ua whaasirisiri ina. Ona toa tele. Ua tumu ele nuu. So tangata na o le whea ngainga le atua rona nuu o Isaraelu. O tangata ia le whangangana mai ei. Le MALO Isaraelu ma le nuu o Isaraelu. O tangata na tō fia ele atua. O le me mua tangata e whanau e uruola. Whai mai le anu mea. E whaatoa teleina, e whaasirisiri ina. Ma e whaatumu ina ai mea umalama. O tangata Isaraelu, o tangata e whaatoa teleina. E uruola. Pai mo se ainga e tō tele le whanau. Se ainga manuia le nā. Ai mai se na le ainga manuia pe ato tele le whanau. Ai toa angala matua e ave le whanau i ave i ana o le li. Ma ave i le whale o le atua. Ma o le whaungana for MALO Isaraelu por kalame le neita e au e whautua tufo i le upo le atua. E ia le upo le atunu. E le awa ia le upuata ma whaingana o na varvarusia wa arwhau. Kuku waku yo au kafa. A wa tufu umalawa tatou ma whanau. O ma ua ia to honor whanau. Whanau ma ua ma whanau ngā lima i to lua ma whanau tausi. I to se furu tasi le whanau.
te vai nei ia pasta mai kia o le ala vai turi nanga record au le ai ne fa ia tur ma chana le i vai nga le ona ore ai nga to tere fa na ai le leila no tango foi le au o le fa tari si o le sa o mai ale tamai le aso fua ma le teine i le aso fua o le sto nai e waku le sa e poko e le aonga sa e ratu le sa e a mio le leile i tutono le fare sa e watu le sa e loa pese e loa tu e loa ferita roto e loa siva ai sea ona fai mai o le fale a onga mua po le lotu mua tamatiti o tutono lona ainga nea sa wasko inga mai le fa ngau o kai ko luo fa ngau a mai a vai sa wa ma au mai ele ku o se no ia ngo ro fa mua ko o le konga fiki nga fai le uri a fa mua ele tu o kamare Josefa anga sa wa ya ko po ma au mai umana na fa na mai le ia ngo ngofo i le ngure kausi ai ma fa fanga fai me umara ele ko pole le nu o le tu po fera ngo ngofo ai pa wara mea o fa maoni fai la ko la fumangu fai la to fa to anga fa maoni fai mea umalava vai vai dai o ma tu pulanga le ai vai tu pulanga le ka kia pulanga le fai pule e fitu fai po fitu le o le fai me u wona ma fanau mo to tele fai me o sili o to tele mo tumu e no ono fina ngalo le tu se fai fai po e valu fa mo ona nofo mai lea i le malo ai kupito le tupu fou na tele i loa Josefa. Ua ia fai atu i lona nuu. Whaauta o le nuu o le whanaunga Isaraelu. Ua sili ona to tele ma le malosi ia i tātou. Le man nino mana mana tala a se i wha matala le titi atu ona i ainga ona o fa mai ua nofo mai le tupu o ai kupito ngake le iloa Josefa. Ngake le iloa Josefa. Fai pungai man. Fa mai ua nofo mai lea, ona nofo mai lea i le malo ai kupito o le tupu fou ngake le iloa Josefa. Ai fai tau i le tuspa i whapalangi. Fai mai e ngake le iloa Josefa e o i le tala anga Josefa. He did not know Joseph and the story of Joseph. O whapera ia. O angi ko inga mea whapera. O le tupu o ai kupito. Mane makau kia rongo o kala o Josefa. A lele i loa le tupu. Whapera ia. Memo mua. A le i loa se me whapera. Nga winga i le inga nga records. E le inga nga whamau mauma. Memo mua nga. Le inga whamau mauma. I le ngu ulea. Meno manua, a whainga i wha mau nongo winga. E sera mea tupu le fai. A le mangingo antara tuspa ia. Whai mei ngake le i loa Josefa. Whai mei whai mei onga tupu le o le tupu fau. Le uku rai mei lesi tupu. Lesi wharao ronga rua. Ngake le i loa ia Josefa. Punga whaparang peo whai atu. Whai mei e o fo i le story of Joseph. Na ki le mana mai. Se ka ko vai ia i po le ale winga tonu o le vaenga le. Ka mai no le fai po iva se te fai tau tina pa mo. Ua ia fai atu i lona nuu. Whaauta o le nuu o le whanaunga Isaraelu. Ua sili ona to atele ma le malosi ia i tātou. Whanua ngana na malo Isaraelu ta ngata o le ele Isaraelu a to mai fo ia tātou ta ngata o le ele fa le nganga Israelu le ngofo i ese fana fanau uruola o fa to teleina o sili to tele o kumo la we le saule si falao fo ele no yo se fa le ro tana ya Joseph saulo kilo fa mai o tilo atu le no o le ngu o ko kene e lu va ngai tau mai fa mai o le nu o sili ona to tele male malosi ya te itato. O le nuu e sili o na toa tele, ma le malosi ya te itato. Ne la ua fai meirone se fai taura fai upoe se fulu. Ina o maia, ina tātou tonga fiti poto ia i lātou, ne e tupu tele,
ona I uai lea. Pe a o se taua. Ina au whaatasi I lātou mai e ino mai I tātou. Ma lātou tau mai I tātou. Ma o ese I le nuu nei. Ta vai whanongonongo mai I ia le li. Wha mai ua tonga fiti poto e le tupu lea. Wha mai ngāo maia I nā tātou tonga fiti poto le nuu lea. O le nuu a matuato o tele toi malolosi. Ne I o se taua. O na ora ia ua au whaatasi mai e te mai ma ino mai a te tātou. Whafonga la I le vaenga muri lava o le maudea. Ma lātou tau mai a te tātou. Ma o ese I le nuu nei. Ko kene mu, ko e marolosi. A o se kaua. Wala ko wo, wala ko au mai whaatasi ma tangata o e whaasanga tau mai. Te mai ma ino mai a te tātou. Whai mai, ma nātou wo ese I le nuu nei. Nātou wo ese I le nuu nei. Ba I le mene, se whai taura whai po e sfutas. O na lātou tau fia ai lea o e pule ngā luenga. Ia te I lātou. Ina ia lātou whati ngā ia te I lātou. Ia lātou avenga mamafa. Wa lātou whai e fōi mō wharau o ai e tu uai o loa o pi toma ma rā mese. Tofi e pule ngā ruenga, wha mawha ngā ruenga, tu uiai ai ia e lātou te fausia. Fausia ai e rua mō wharau. Tonga whiti poto leo o whai. Ai tiro le iei whai upu e se fulu mar whai upu e se fulu matasi. E iei ona so tanga. Mere muri rawa nenga o whai atu ai. Nei o lātou whaasanga tau mai ma tau mai tātou. Ma le mea muri o le concern o le wharau lea. Ma le mea muri. Nei o lātou o ese ma le nuu nei. Nuu nei. Pe I le popole tele I le tau mai. Ai te o whai mai whai upu leo tiro tu whai upu leo. Whai mai nei o lātou o ese le nuu nei. Ai whai tonga fiti. Whai tonga fiti whai mai wha ma mawha ngā ruenga. Ma whaati ngā ina ngā ruenga. Ma tuku iai a ai e lua nātou te whaia. E e fōringa mai. I le vaenga leo o le tātou tau. E e fōringa mai e tiro I e le wharau I le isi tu. Ai ei fōi manona ma le isi tu o le tala lea le tusipaia. Pai mai e whaalango I ai le wharau ma le nuu o ai kupito. Lango iai. E ese ngai o inga le atua sa moa. E ese mane ngai o inga le tangata. E siri ma matau tia ngai o mai le atua. E le malama mai tangata le tele o taimi. Ai sea. Anga lenga fai mai le tala na o fatu mua. E sau falau fou lea. E tupu fou lea o ai kupito. E le ilo Iosefa. E le malama fo le tala ango Iosefa. Ai whaatu tupu mea umana mai ana tupu I le nuu o le atua. The same story. The same thing. Na mua mai Iosefa. Na ave wharapui. Ai na whaalangolango I le whalau. Whaalangolango I mare MALO atoa. O le tangata o le atua. Ai tu mau lau whaamaoni. Ma lau whaamaoni I le whilangalo o le atua. E whaalangolango mai tangata I atoa. E sulu atu tangata I atoa. E fesili atu tangata I te oe. Aisia, langa lai te whaia ma o whaia, le whina ngano le atua. Pea vai ei, whai mai, e ko kene ne hungu koe marolosi. Nge I o se kaua whaasanga kau mai a tātou, ma o ese mare ngungi. Ai saure le vaenga whai po sumantasi, o le mea nevo whai, e ui ang whai mai, wha ma mawhar ngā ruenga ma, a le whai mai, waku ia, a ai e lua e aki ngā e mo le tupu. Se vai tau lar fai upas fumane rua fa man bona. Wa lātou whati ngā iai lātou. Wa atili ai ona whaato o te leina. Wa atili ai fōi ona tupu. Wa atu vale I lātou I le whanaunga ISARAELU. Wa I le whina ngalo le tua sa moa mane whafonga mane sila mai moa mai ni chai au. Si toi whai tau la tinasi I toi whanongolongo tatu whanongolongo I le tara noa mai o upua le tua.
Wala tau fati ngā ia ila tau. Wa atili ai ona whaato te leina. Wa atili ai foi ona tutupu. Wa atua tu vale ila tau ili whanaunga Israelu. Ai whai le matau tia lea tua. Wha mai le whai upasifunu mani lua wha mai. Wala tau fati ngā ia te ila tau. Wa atili ai ona whaato te leina. Wala tau fati ngā ia te ila tau. Ai atili ai ona whaato te leina le nuu o lea tua. Sorry. Makau kia, ki ofai mai le tana le hangpa ia ngi tai au, e mana o mia le tupu o le tangata. Ai, fai mai le tana le matou tamata i tai, tu rou le suafo le sunga le whenginga. Matou tamata i tai, taimi mua lava. Saronga mamu le mau mua i fo i runga o le ale o le ala leo nei o le maora. Matou tamaya i afi, e sewa. Fai mai le tana le tamaya maua. E te lua le tupu i se whau unga. E te lua tupu i whawhita uri. Nā lele. I ki oe whaavai mai tono tu spaia. Boi, e whaati ngā turu nu o le atua, a le mausa le nu o le atua. Ti ngā. I ti ofe mene apostolo Paulo, ti ngā e kupu le orangi. Si o ki ngā e māma. Ai kangu nge hou le ki ngā. E mama whai au e. Ai kangu nge release le ki ngā. Ngā sawa le savili whai mei Paulo. E mama pe i ora kanga pepa. Lea kui o, le lea ngi o, le lea. A lea kura kanga pepa la pipi i rau whakawhaka. O le ti ngā ngā. Ngā mau e lea rau whakawhaka. Ngai ki ngā i fua la ia. Ki ngā i fua lea wau. Ai whati ngā turu nu. Ai. Whapea ngai i lai nu. Ti ngā kuru nu. Ai whangau a whinga nu. Hallelujah. O le mausa kama. Ma tau ngai masa ngau Isaraelu. Kau ane ni finge malo losi a kusa mua Isaraelu anonga lua Samoa. Nanga ngau vai Samoa mene atuloa. I le mene o le whanau o tina. I whato sanga whinga ngai kisi la fia. Mwhai anga whanau le whare. So se mea lava aisea. Le meme tau tia e le finge mene o tina po le finge Isaraelu. E le maa o mia le finge Isaraelu se whako sanga. E whangau ar finge ia, tulou. E whangau mea ngai roa ne maro losi o tangata Israelu. Area. E whaki ngā kuka mai aia. Kai anga ma foe ai mai nai ne ma losi mo tangata Israelu. E ore se awa o ma foi mo oi ma o mai tātou umana. Wati ngā o mea ore o langa me. Wati ngā o ngā ruenga o a mea umana. Se au kia popole. Au kia popole whai mai e te tupu ai ma o tupu ai. Vai e whaki ngā kua ko kere a kiri e iru. Whai bunga e se furu mane lua. Se whai taura whai pasu tolu wha mane mone. Ua whapolonga ina e kupito le whanaunga Israelu i le whaasa wā. Ua whapolonga ina e kupito le whanaunga Israelu i le whaasa wā. Le whaasa wā. Whai taura mane whai pasu mane wha. Wa lātou whawhiwhiu fo i i lātou i le ngaluenga mamafa. I le o mea, mamaa o mea. Ma ngaluenga uma i whanua. O a lātou ngaluenga uma lava na lātou whaapolonga ina i lātou. Ua whaia ma le whaasa wā. Whaapolonga e le nuu o e ko pito tangata o le nuu o le atua. Whaamamafa ko i le ngaluenga. Vaku i ai a ai whau. Vaku i ai maa, vaku i ai o mea, ua whaapolonga ma whaamamafa ngā ruenga, ua kau whaise tonga fiti. Whai mai o mai nā tātou tonga fiti poto ia ngai ka ngaka. Mai e whaise kako konga fiki. Whaise kako konga fiki poko. Se kako konga fiki i tangata ie. E le kai o ngā o ngā lei mai le taitai o ngā umi mo le mero konfiki. Kei lo oe i anu mena o tonga fiti. E maasangi e tangata tonga. Oi, sorry. E maasangi e tangata Samoa. Ngai le aidonga i se konga runga. E maasangi e tangata Samoa mero tonga fiti. Maasangi e foi ngā yeisi ngā kaimi ngā rue mero ngā rue ngā wha insingia. Insingia ka avale. O maasangi e mo insingia.
A fai foi in singi no ngai tato ana leo. Nga ke sira fia. Leo ke kala mo ko in singi ta vale. Ia kar kong foi in singi e yai au wala funga ne fa ele follow lo ele rule but I miss out to do de. Kai mi o ke sa mo ia e yai au wala funga fa ko fiki e fa ngole. Ia ola ta vale. Ai le umia. A fai foi o se in singi no ia e fai pe nga vai nga. Ia lo fatu le li ia tio. Ai a fai foi o se in singi ke aro ave le ka vale de sifari singi. Ia e lo le me a aro lo ta vale o rua masinga ko masinga ai ko ile anga foi. Ana fai e ko fiki. Anga le umi me ko fiki. A ver to fiki na fai fa me o mai nga ka ko fiki poko ia mo. E ko fiki ko ele poko se ko fiki. Never. Queria ir para ninguém me confia. Nem ma fai uma é uma mole tonga ma fiti. O de foi faça moa fa de langi fa de ngangar me au fa tonga tu fa fiti. Tonga winga fa pio com ngau ia milo ia pio. Ne kai sa le kai Ai fai aku ko mafiki fa pe ai poto. Ai le ai mas ko mafiki poko aku le tuan mata saula. Ole ata mai o me umana. Mai fa ki nga fa mafa ku ngu ole tua. Ai fa mene tua. O falao malo ngu o ke le ro kama fa sau re nang nga bua aku. O kamaka nga kupu mai kama forforanga. Aku kupu mai kama ngo kusibin mai ai. Aku kupu mai ele kamau fa tua ngaku kupu mai da upu kanga ko ke fa kinga tanga ko ke fa sala tanga ko ke fa mamafa kanga olo yai mangmi ole tua kanga olo yai de forfolanga le tua olo yai lunga fa linga le tua olo lunga fa unga le tua fa mai ne ia pole maria kanga ke ro ka ki nga ula de ko inga e kukula kanga ne ya ore fonga na malo sura e no marpol kala me ne chaya sa mo mar fa fonga male sila mai mo mai o se upu fa tua por kala me ne chaya ya e fa tete ngata le tua ya e fa tete tau te fa sa tonga fiti i ngata o ye le fa linga mar fa unga le tua mane mana o le tua ko ma fiki poko ko ku puare ngu le tua fa ko kele ingare nu le tua kai mai fa ko kele to tele le nu le tua ko manu losi aleluia te mai fa loia to o sa mo mar fa fonga mai o le nu fa le nganga o le tua o ngata e matu tua fa le nganga i fina ngalo mare upu le tua male malo le tua o ngata fa mai e tupu tele lona iloa to e malosi fa le nganga e malosi lona ngata na fai loia to ele ni chaya na fa mentana ngang pa ia ele ni chaya ia cha fa mai o le tangata e ta tau na tupu ape fa mai e tolu la va e ngai tau na tupu o le tangata memo mua ele ai se tangata se tulo e lima tau sanga o kokolo fitu tau sanga se tulo pe iva valu tau sanga se fulu tau sanga tu loa o le kau mama le kau fa susu fam susu nei ai it is very impossible for a person e o kur kaimina o la vai fai me mo pe o le tala i le tusi le ale e pe ku ua o nga mo keriso me fungana manga o ai spoon feeder kuangi akangi moe pepe au kursu kau sa ore tangata kau fa mai kau nga kupu tangata ritino tupu tangata ritino ngai umoror kai mi pepe fa mai na apostolo paulo e umoror kai mi pepe nga fa susu fang susu kau nga makupua o nga airola i e fa rifukalo mai la ia tau na tupu janga tere tino lua kau nga kupu janga tere mafau fa kameki fa mai na apostolo e wo mar kami ngo kameki ki ai wo mar mea kameki wo ku mea kameki ai fai mea ka matua tupu ile mafau bole to mafau fa kameki ki
O le koe kangi whakamaikiki. Ua le toe ika whakamaikiki. Aua, whai mea tangata mātutua. E tupu rare mawhauwhau. Ma le mea vaenga no tonu, whai mea te tauna tupu ina ia matua whareanganga. Matua whareanganga. Whawhea ma tupu le tamaititi, e tupu i le whawhanga. O mane ia o makang maro siangi, e vaile o le tue aru taimur tina, ia ma taimur ta mawhanga i warwa ia ai. Mo ai a wailoa ngai ai, wailoa ngai whairanga siro, wailoa ai. Wailoa nga me ai. Whawhea na tupu rare o langa o le mawhauwhau, e aru rea onga. Whawhanga mai e whaia onga. Sau i le whale, whawhanga e oe mau le upu area tua. Sau i le whare sa, whanga i whaionga sa, ma le whaiwhi au, ma le whailaunga, o le awa o ma le tia kone le upu area tua. O le whare anganga nga. E malo losi ra le tino, i me ai o le tino. Malo losi le mawhauwhau, i wha maunga le whare lalolangi nei, informations. Ai malo losi le whare anganga sa moa, i le upu rea. E upu rea rea tua. E upu rea rea tua. Pe mo whaia. E le aise se kous fulu, limas fulu, whaas fulu mon tupu, ona tausanga. Ai, pepe ale olanga. Pepe ale olanga. Mafua mai sea. Mantua umingenga ele ai. O sawa lau tino la po whape, sawa pa e whape. Ai sea. Onga wai le tausami, o kaporea, ai mea, ai mainu le vai ma. Me whape nga. Whape nga umar tangata. E aru le vai aso. Ele ai whare nga. So e sau wharsa se turo ule sa. E sau ka maro o lua me whapengi i le napo. Arking o ko anga whangai mea ai. Aska mai whare nga whape. Pinti winti sepa. E o whare nga. Nea, e nu o rea tua. O le nu o e tupu koe malusi. Vai vai e whaimiri whai posi marwha. O makua fiua whi konfiki. Fiua whai. Aisa, o ngore nu o rea tua. O le nu o e tupu tele. Toi malusi. E ai sirisira i le e soto mo whai mo e o le sifu marwha. E kasi lua tolu wha lima. Lima lei, wha lima ngata umai ne nu o pole ngoa Israelu. O le whai upu mua neng whai tau le tina. Ta umai e le ngoa Israelu. O le ngoa lea, Israelu le ta umai inga. O ngot tatu pulkalame o le whonga ngana o le malo Israelu. O le tara noa mai le tangata e toa tasi. Na tara noa mai ia kopo le osuvia ia Israelu. Tangata e toa tasi. O le vaenga e rona rua. O le whai upo e fitu. Le ngō Israelu ngai tana noa mai inga. O lau tana noa mai i le whanaunga. I le whanaunga po le whanau. O le whanau le o le whanau a Israelu po i a kopo. O le vaenga lona tolu. O le whai upo iwa. Ngai tana noa mai i le ngō Israelu. Whai mai le vaenga leo te whai atu ai. O le mea tau o le toa tene. Po le wha toa tele ina. Ma le malosi. Pe o le increase le ngō whai atu ai. Ma le growth. E te tau ona tupu le o langa o le tangata i le atua manona finangalo. E te tau ona whao popo mai. Lea taimi, ma lea taimi. Le finangalo o le atua. O le winganga o le vaenga ngai whai upo iwa. O le whao popo mai. Le tiofa i mene tusi a le mātaio. Ie mua Isaili le atua manona malo, po le malo le atua manana ami o tonu. O le ara me tupu ia tātou pe a tātou Isaili. Fa mai tusi ngā tara rei, fa mai a tātou Isaili tātou te maua. E le mawhai o ngā kako le maua pe a tātou le Isaili, pe tātou te Isaili, tātou te maua. Fa mai rai, ona whao popo leo mea umalava. And everything shall be added. E whao popo mea umalava. A whao popo la e lea tua le malosi o le tangata. Pe o le tangata ne ko anga e alu le wharekoremi, o le tini. E alu e si ai. Ma fua isa, o ngai mga o e fula mailonga maso. Le aila si tangata e to anga e kolengi ma alu,
e a kore e kausanga lua kausanga kor kausanga e vai kwai le fula mai se maso o le anu ai sire o mea fula le maso fa pe ngar ma fo fa ai to anga e fai tau tusi e fa popo i pele i loa ni ma fo fa ai to anga e fai tau tusi pa ia e fa popo i loa le tusi pa ia i lo ma fo fa ai loa la le fo muna le tu sa mo a tele me tatou te tu ina i o tatou ma fo fa me na fai mai e ia le tangata o ta vita e le tua mo o teu i lo loto aua fioma ne i o wamasala ia toi sa mo mai fa fonga mai ni va ngor por kalami ale ise upu ale tua i te ua i lo loto mo lo loto kau ki masala ia suma ke lo aso kau ki fa pe mai e va nga masala ma mo fo yo masala pe ia le wori ingo mai kia i mai siro ma ko i si fa finge i lo mo yesu e o ma ko mo wa masala ai o mai ka wa masala de sia ele vai ngala ko wa masala tai me lo yesu a fa yesu si o ko ele ia sia masala na ai ka mo fai ka le kiki va na fa lo kire le kiki a fa yo yesu si o ko wa ia na sa ka me finge ne ele sia masala kamu na ko mi sa ma to akongia ele kongia na para de kongi to akongia kongi ni yang sada ngani a fai foi o to ai esse so ko ia renga mori mai finge le fa fe ko ro dang sada finge fa fe a vai dai ai foi si so ko ile yang sada mar finge ai na fai lo ya cho ile le chaya ore upo le tua ka kuke kukupu ai I wonder why o le olanga o tangata kirisiano e tupu le tino tupu le mafau isi keimi ai makwale kupu a wharenga e ine si taimi wha pe ai ma ngai o tatu tupu le tino kwa se lau pasengi foi lo tatu olanga wharenga na ngai isi tangata mkwa makau ki ar whailo ka pe ngama mo tangata Samoa e le isi si ka konga ola mai Samoa e le ilo whaisero ele ilo am le lotu ele ilo fase of papa ele ilo se desfusio kawang e ola isa bo ke le am se lo an tama tau tia tanga te fingo lotu eu ia ka ku fa ola ina kwa maka o kia fingo ka ko viina maka o kia ka ingo viina maka o kia fingo ka maka o kia fingo la uma ka o kia me uma ai o kia ma fofa o kia ma fofa ma fo me sa e ro le lei fo vai ngon ma fofo me nga fai mai e a tana perfecta fai mai le tu perfecta o lo power me mo koi me sia lack of knowledge de lava le ma fofo e ma fofo to no e lo ai control e lo ai fai fa le ma fofo o isi kwa ma ngai ya fai ngore fa de mama wa para bu fai ngore ma fofo au meanga e mana o mia isa mo mar fa fonga mai e fa ngana le MALO ISARAELU ina ia tatu tupu ai le ngata ka ko popo i le tino le ngai fa popo mai le tua mea umana wa le aso mane aso o le tangata la e tupu i le tino le nei pe o fa atu o le tangata malos o le tangata fo i tupu lo na mafau o le tangata malos o le tangata fo e tupu lo no langa fa le nganga Samoa ma le fa fonga mai o le tangata malos e malosi no tino malosi no mafau e lo ai fu i luma fu i tua e ti ofe metala le poto le utanga le poto e fa mai e loa ona fetala e fu i luma fu i tua fu i autafa fu i lunga fu i lalo e lo fetu na i le tofa per tala le la tunu e lo fetu nai fetu tu nai fetu e sa fe ku ngai ngai munya alele wakas e lo fetu tu nai e tangata ya tamai ma poto le mafofa ma le tangata e tupu fa popo ye le tu me fa le nga una malosi e fa le nga o le ala va me vai tinga fa tinga le nu o le tu o kama ia o fe nga le tu o kama o le nu una fola le tu pe yang o fa fa ki nga fa ma mafa
po le ala va fainga nga fai e no ai ko pito ai tu tupu a tanga tole tu to e malo losi tanga tole to e malo losi tanga tole sa mo mar fa fonga mai in neiva ai ngol por kalami o le fonga ngana o le malo Israel o le tau no atu le ar por kalami i le nei tai au ma le nei aso a te na e fai lo ya to o o ma o tanga e te tau ona tātou tupu i mea umana vore o langa nei. E le ngata i le tino o le mawhauwhau. A ia sili la leanga. Wa po le are ma losi o le tangata le tino. E ua parpara. Po le afo i are tamai ma le poto o le tangata. I rona mawhauwhau. O mea umalawa e ngata lava i te meoti ai. Ai a ma losi lo wanganga ma lo wanganga. Pau lea me ta o le tangata moni. E o atu le manui o le online whao. Ia vi ia le tua le nei tai au fa manuia te le atu le tua ia te oe ma tatou polokalame fa aftai tele lava ia te ila tau fa aftai fo i siuso na wala au mai ma fa manuia mai le polokalame le nei tai au fa aftai tele lava ia fa manuia atu le tua ia te oe ia masio a inga e mesio pa anga uma lava a le tatou polokalame le nei tai au alo lofa tele atu i ma ua mo tau uma lava ana tu ina atu le tina te tau fai atu le titi sana tala ia nai te minute to toi ia ma fai o tu tatou se talo pe fo ni mana oma i le nei tai au faftai haleluya ia ia le tua faftai le au auna ia ona o le tatou mata upu i le nei tai au ia o le upu ai ia le tua e fo pea ia so uma matai ni uma pe te whaalongo whaafia i lava ia taitonu ele i fo ia te ori tusile nei e soto pe iona ia se fe auta ua ele ngata fo i paanga fo ele nei porkala me o lo whanongolongo mai ia e silia o na o ngā ia te ma ua matama ia o lo whapena o na tautalangia o le maana ia o le o se mea na o maua mai e au ia o le winga o le ngole o le e soto whai mai o ese mai alu ese mai o le mea lana o tau fia mai e au ia e tusai ma upu e lua ia na tau ina whetama o le increase le upu moa le upu lona lua fo i o le growth o le mea lana manuia i lo loto e tusa ma le upu a le atua o te tango lava au ia tu ua i au o le atatou te iai i le nei vai taimi o le upu lava ia le atua o le o tatou iai i taimi muli i taimi muli o le soifuanga le tatou te iai e matua i mana o mia i lavala e le Kirifi no moni le mataala le mataala e tu le upo le tua e mataala nei la mai loa le lei e lo mafau le atua le tatou te au ona iai o peo na manuia le upu lea o lo walu ese alu ese mai ai ini vaivainga alu ese mai ai ini faale tonu o le ala vase mea e tupu I lo soifua I aso fai so I fangane e avea mamea e le ke le provai I le spiritual side e fabaila le winga o le ese mai o le ona o le ese mai o le du o le atua mai le mea sa no fopolonga ai fa mai na la ngona I le atua le polonga o lona nu ona fo ila le atua pe ona ia le tatou mata upu o le whangangana o le MALO ISARAELU o le nu una tofia I le atua e fai mo ona nu ai pela ona I ai le upu o le atua manuia I lava lo loto le nei mata upu o le abe ese mai e le atua o lona nu ai fai tau mai loa fai mai whaato a te leinga fai mai ua makua I malolosia e vai e se mea o lai whapolonga ina lai makua I mamafa tuunga luenga onga o le konga fiki ale tupu le ana suso o mai ai o le mea la wangane na mai a te au ona o le avano o te fia whaasoa I lava onga o le konga fiki lai fai I luma o fofonga o le atua ia lai fai I le nuu e pele I le atua e whape ngala o e tatou o Kirifi
o atali I mafafine o le atua la fa me o le taimianga e tali a Yesu e ave mali I mafaaola I lo soifua ma lo matola fa mai o le whaamanu yanga le ana tuina mai fa mai ua ta uai o e le te mai mua mai ta uai I matou le nei tai au o atali mafafine o le atua a faila o lai kau mawhai mai le ka akala kau whai mai sanga tona konga fiki ya ke oi awa ke popole wa ole polo misi le atua fai peia ona fai longa u fa mai ngala ngonga le le fa mai ngala ngas o le atua ele e seme lilo ile sila fanga ati mai le atua fa mai ngala ngona le atua fa penga o fa pena tato au ta ua I tato le fana o le atua e sele pele o le atua ia te oi ai ono tato le tato te iai le lalulang e iai la kama I konga fiki feololo konga fiki la popoa kako ke whaia ai ngalo isi kai mea kako o lae sila mai le atua lango to o le atua nga kofia oi o le atua nga ia awina mai Yesu ke viso le la wata ua I tato o le whana ua le atua e so se mea la kako ke oi e makua I kea le atua ia te oi fai foi o le upu le atua ia makua ia o hai ai foi ia kea uia o ka ofi mau fai ia ingi ka mai konga fiki vanga ka ke fai ngai this game le ai le o fai mai le o le tonga fiti ale tupu langa fai alai makua I kilo mai le atua lai makua I alofa mai le atua kango leo le atua e fai mai e fa tupu le atua o mea umala ia na tupu e alu ese mai ngi se ele kai kupu lo se mea fo ia te oi ele mafaiona e lo atu le atua lea le atua manuia le atua e fa e amaia manuia ele mafaiona tupu le mafaiona tatou iloa le mafaiona tatou maua pe fai tatou te leo ese mai mai winga tuai o vai ia ole upo le atua ia o ngā tele le ngata I le pa ia malo sa mo tonu ia o atu le upo le atua I lo fina ngalo le tai au ele mafaiona tatou I lo le matautia o le atua pe fai tatou te leo ese mai I winga tuai ai faatanga le nganga o le atua faatanga le nganga o le atua se tango atu wa ele sila mai le atua e ai le taleni e ai le me alofa e a ngai ai le tamale tina o le tamata la voma ai se vananga o ka ko la fo ai me le tatau na teu ya ona tango le o le nganga pa yo le atua pe mai o ia na te teu wina mea e matanga I le ba ai tangata e fe mai na kango le pe ona o le polo misi le atua ia unga tama pe mai ulu ola e fato o te le inga le nuua pe fai la tau te ustai pe fai la tau te ava pe fai la tau te iloa le atua lea pe ona ia I le nei tai au le upu le atua io le upu o le upu le atua ai ua whaonga ina I maa ua male au na ia fa pena ona whaasoa atu le upu matango fia le atua ia momoli atu le nganga whaaftai tele I le pa ia male mamalo sa moa o pa anga le nei porkalami o le whaungangana o le malo ISARAELU ia ona o tau sa mafuta mai vi ia lava le atua o te taitono e le o se mea whale au ia lo mafuta mai it's not an accident lo mafuta mai ai ona o le fina ngalo le atua e iai lava sina upu le titi wa taltalangia le au nane tai au ia e au ngai te oi e sili ona au ngai te mato e fa pena ona le soso ani le tatu savalinga ia o tato ia I le nei vai tau ia o le tau sanga I whamanuia te lele atua I paanga whamanuia fo I le atua I au na le atua ma Faletua ia ai ia au na le atua te tu ina ati e leva noa haleluia Aftai ia ne I whai e le tina taro whai ia ai wala ngona I ne mai le nganga o le atua le nei tai au
ia o le e iei se feʻau o loo tuuina mai ai le atua ia te au a fai o oe le te matamata mai le nei taeao pe te share foi le polokalame ae matamata i se si taimi mulimuli a fai o oe le e te maua le avanoa e te matamata mai ai e tolu upu ia ua mai e whamamafa mai o le upu mua o le upu ne o le aru ese ma le upu lona lua o le upu le o le whaopopo ma le upu le o le ola o le tupu o le ola le ana ua mai le feʻau e le atua i lenei taeao e le tangata o le te manaʻomia le se mea o whaopopo o le atua i lou soifua le te manaʻomia e iai se mea le te manaʻo iai o le te manaʻomia te tupu lou i loa i se mea e o ai le whaamatai e o i le mea o whare atunu ma mea umanawa e te manaʻomia ai o te manaʻomia ai le atua pe o lau tala foi le masenga fai matai o matu e kalesia e o ai le tu e fai mea o ainga o whaamoemoe e kalesia manuu tu le toʻotoʻo ma le fue e manaʻomia le tangata le atua ma o whaai e au i lau tamataimi o laititi e ngofo i lunga i le lua i le vaveao tolu le vaveao ngofo i konga ka ingamu whaina na tatalo kau le nei le ao pe a saunga e kuru ko o le ainga maranu ka kalo i le atua a whai ke mga o mire whao popolo so i fua i lau i noa i le anga nu o Samoa e te mana o mia le atua a whai foi e te mana o mire whao popo i lau so i fua au nei le atua a te fia i noa tiri le tuspa ia le atua e te mana o mia le atua mana na whaasino manga e whaasino atua e le atua le awala e te whaia a whai foi te mana o mia lau tupu i le whaare nganga i to tono o lau lava ainga i te mana o mia lava le atua a iai le mea tupu i le tangata e lea mai e le atua le whaau lea pare e iai le mea e mana o mia e te alu ese mai ai e te tango nango winga le fai mai le nganga le atua e le sau le atua e ava ese ai au pe ava ese tinani mea na e tunga fiti lai o lai o se mea na e polonga ai ai te tangoa o e tangoa e tangoa o e ava ese au e feso soani mai le atua i awala ma mea umalava ai fai mai tara tuspa ia e au mai le atua le malosi e o vai ma le o makuare ai ase malosi fai mai e faa tupu te leina e le atua lona malosi e a fai e te iloa na tu ina turu tangata i le atua ma e tauma fai e te alu ese mai ai i mea o loo e mea o loo pea o fai atu le mea o fa tala atu le kanga pepa a leo toi wha lau tele mei le atua i le umara polokalame e iei mea ngai te hold on ngai ki kango ka ofi ngai wha polonga i nai oi ai mana o mia e le atua ngi mea e wha popo aku i lau soi fua malo ola na ua levanga manga o i le atua ta mua mara wha fonga mai a whai o ele tango e ta tana lo roto i le atua tango e tu ese mea ngai ma mawhai lo ma fofau a whai o lau to o lua a whai o lau whanau a whai o mea o langa nei a whai o se uso se tua fafine a whai o lau ta mama lau tina whare anganga a whai o wharwhainga wenga le pule a whai o se isi lava mafuanga a whai o ma mafa atu pili a te oe ma mea o langa ni kangoi ko uese mea nganga whai mai i tara tuspa ia whai mai Yesu fesu iai e rika ko wamo fesu iai ka ko wavenga nanga re e mama koe ave ngofie mea pe a ave ia Yesu o ai langa ke kango e release mea nga kango e release e se mea e ke polonga mo o polonga ai se ia mai mea le li o mea nga ke manguia mo o manuia haleluia a le fai mai ele saudi atua ia va ese oi e ke ava ese ai oi ile mea nea e tatu te poloka i manuia o le atua ke roe manuia o le atua e fa manuia le atua ia te oe malau ai malau o lama o ai le poloka ina e poloka i oe to e poloka ia nanga wa tere le taimi e a oa oe na tere taimi te whaalongo i mo whaalongo le upo le atua le upu lea o le upo ro i eri manuia ai poloka i oe poloka ia e poloka ta whaalongo e poloka ta o e whai
e poloka le tātou tinonga moni i le atua. Ma le tafa maoni le ami o tono le atua. E ke kango ala o e kango, poloka manuia o le atua. A te mana ia to e ke kango e, ama ese menga release ese. Ai se fa manuia tu le atua ia to e i le nei tai au. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yo se au nga fa popo ia to o, ala to tu ina tu tina. I le nei tai au. Hallelujah. Glory, hallelujah. Praise be to God. Ai fo ia te ile atua lona lava vi inga pe ona o mai foi tato le fai ringa tato pro kalami. Ai ono ia lava se mea ona o luna mai ele ona pa ile atua. Pastor Michael au ia ia le toi lima minuto le au tato pro kalami. Hallelujah. Ona o taro sanga ina le ila to lo mai mo mai ile le mai ngol tai au. Ona olo ia se mana o se o nisle from Christchurch. She's only 2 years old or 3 years old. I think 1 year old. Olo o fapena ile sole nei olo o fai e tonga fitinga ona olo ia se mai olo o fapena ona mai tunga. Ai tatou te tatalo, tatou te si ile tua. O le taimi nei le ngalua fo mai. Ile tautonga o se o nisi. Hallelujah. Ai o te tali tonu ma o tau fi mau. Le atua le. Na mai by his stripes. My niece Hosanna is healed. I have faith and I believe in my God. He is our healer. He is our healer. Tarasanga hina viewers, hile nei tai au, tato tutu watas. Hallelujah. Si itia tu ai, o ai fo yo iai se mana onga. Iai se mai, hallelujah. Tu uile atua, tu uatu ia ao le atua. Nanga whai mai le upo le whionga ia le atua. O wha lava lava, hona wha lava lava. Malo no waina, waina o Yesu ke misola mana whetai. Hallelujah. Tuina atu loloto i atua nei tai au. Hallelujah. Tuina atu tama. Te talo mo whamalolonga. Ia ma te talo whai unai. Tato pokala nei tai au. Hallelujah, Jesus. There's always a reason for things happening in this world. Hallelujah, hallelujah. E iai lava le mafua anga o mea umalanga tutupu le o langa nei. Ale mangai e tara tinane le lewa na umatu. E fai lava mea uma ile luu le i tangata o le atua. A lai fai luma o fufongo iowa. A fai fo le tau tonga o le afine le nei taimi. Lai fai luma o fufongo iowa. Tuei ma vito ma tatu wa inga. A meso pa anga le tatu wa la leo Global Kingdom TV. A le ngata fo i leo au na le atua lo tapua i mai. Te mana e fai lo ya to oe. A meso lava o le tamama ni tinai ona le afine. Te mana e fai loia te ourua, o lo fai mea umalava i luma o fongo yoga. E le ai seisio i tātou, e ma fai ona alo i luma o fongo yoga. E ai seisio i tātou. Pau foi lea, o le mana malama le le, i mea tu tupu i soi fuanga ma le o langa le. E iai le mafua anga o mea umalava. O lo i taua le atua, e lu i tau inai o rua, ai meso tangata uma fai tangata o mai, e iai lava le mafuanga. O i e whaamauni ai, tuei mavito, o i e whaamauni ai, Jehovah Rapha is our healer. Not only to heal the daughter of our family, but also to heal our broken hearts, our broken pieces. Re ngata i mai o le tino, a o mai o le mafofa, ma mai i whareanga. Mai i whareanga. O le Jehovah rea Rapha, o le whaamalo loiso o se mai na. Mai tangata, wa ek nomo le oranga. I tino, wa le leili mafofau, ma wa le leili whaaleanga. Ma le whaamalo longa le atu, pa iatu, pa ianu pa ifu. Father, we have faith. Faith is trusting you. It's believing into the unseen things. Knowing that you are, our God is still in control, still in control, still in control, right now, right now. Thank you, Father, for your healing power. Tayo whaamanolonga le tua
Ia ila fine le nei chai au ma le nei aso le chau so. Ka ftai o e te fo ai le poto ma le ata mai e ri ta mai chai fo mai. O tong fitinga o vaila au o mea umalava. I le suafa Yesu le Nasareta o le ae whaia fo i seisi vavenga. Mo ia ma ona matua ma le ainga e meso rau te talo uma. Au na mai matou i le whatua tua. Whatua tua, le whatua tua e te fia mai ai. Mai tari mai ai le mana o. Ngā whaifo i eisi tas. So se mana onga lava. Wha marolonga, wha saolotonga, ngā ruenga, te panofo mau. Ne alawa whanau o matua o ainga. Nuu mai kalesia. Ne alawa so se mana onga. Pa yatu pa yane pa ifo. Tadi whaariare le nei tai au suafa Yesu le Nasareta. Suafa Yesu le Nasareta. Wha marolo le tangata mai lea. Hallelujah. Hallelujah. Wha marolo le tangata mai lea. Wha whaio Yesu tangata mai i lunga o le ala leo ma lunga le porkalame i le nei tai au. Ia iai lau wha marolonga mana i lo suafa Yesu le Nasareta. A whai foi o whai mai o te leo mai au leo te marolo. Ai te wo tai au. Iai lau wha marolonga right now in the name of Jesus. Before that sickness and that ill will come to you right now in the name of Jesus. You're not going to get it. You're not going to get it. E le mawhaina e mai tai au mara vai aso, le whai umar vai aso nei mara vai aso lea. Pare o te mana e whai loia te oe, ia wha marolo ina oe le tua right now. I le suafo Yesu le Nasareta. Wha tau ma mau le mai le na. Ne nganga e ka urore mai makako mawhawhau roe tino. Ai e kei whenga no kau le kai ka ko mawhawhau. Ia makwa hoki a whareanga. Wha tau ma mau e le tua me ngā mo. A whai ngai ke mga mire wha saulo tonga right now. In the name of Jesus, deliverance will come to your way right now, tomorrow and onwards. Awangi e koe kare kongu iai ngā ka wosong ia, e wo mongo whaia tale ia to e tai au ni. O oe la, ke kango e whaile ngā ruenga. Au fui te wha moe moe whai au mane a, au fui ke kau wha moe moe whai ngā whai a roe ngā ruenga, whai o ngā ruenga wha tua tua. Ia lama se mana onga ia to e. Le suafa Yesu le Nasareta. Pai ngai ke mga o mie mangi o le atua. Ke maua ngai ake oe. Paware me o lo i loa le leo la i le tua o manuia. Ka manuia atu le tua i le tama lea, le tina lea, le tama ma le teine lea. Ka manuia atu i lau au auna lea, lau au auna o le whare tua. Ka manuia atu le tua. I le suafo Yesu le Nasareta. All the authority and power from heaven. I release God's blessing to your life right now. In the name of Jesus. Ka manuia lau auna le tua ia freti ma Faletua. Ka manuia le kare sia nei ne tu. Ka manuia tono le nei whare. Iona tuli manu uma le tua i to tono ona potu. Ma mese le ie o le me sili. Ma le me sili ona pa ia. Wa te talaina le tua. A ware fola ina o lau fiona. E meiso vi inga. So se teimi le tua tu ai. Lau foi pese vi inga ma le kare sia. Tu ai lau auna e la unga. Lau upu i lunga le tua le pule la. I le wha unga ma le mana. So wina i tono le whale le nei. I iai le tua le wha saulo tonga. I le wha ola tanga. Wha ola ina i tamata sto tele. I iai le wha ola tanga. I le tana le lei. Ia iai le tua ni so atu ia Yesu ke wiso ia i pule anga uma le malo le atu amanuia tolo potu nei le ala leo masini le tua me poeata o me uma lava ia iai le mana o Yehova ia le mana o Yehova ia le mana o Yehova le matou ngā luenga whatalai amanuia lau au mea pastor toi foai toi whao popo atu le tua le iloa i leisi iloa le mamalu i leisi mamalu le whao unga i leisi whao unga toi whao popo atu le tua toi tatala atu le mano toi whao lau tele atu le whare ie whao umi mai o le nei ala leo Richa rapa sita korama sata tokoshi whai lo atu open doors oh Father in the name of Jesus
isi atu uma ile yo ia ile ana leo tano ile mana so sesi nofo ilungo le nei lau tono le nei potu ile mana na wenga fatala ile mana na wenga faso ina na wenga pule anga uma ale malo le tu fa pena fa sawina tangata misio tangata Samoa tele matele ni tangata faula ina ni nei yaso ma nei va yaso mormalo kama ni basta mai al Faletua yasala a misio fana le tua o le mata talo e mati le tuua nei otu le nei yaso fatasi e mena lango mai le tua pa anga uma le ana leo ye fa manuia fa pitoi le nei ai o le ua inga Yesu o foina atu o la taimi o foina atu le tua o mea uma o le poto ma le ata mai sa o ale upo le pese na mata inai mai ate oe e toi foi atu yato li inga le fa manu ma le fa neta fa manuia pa anga le tua le ngata i le nei tae awa pa anga masani ane ala leo ma le nei porkalame o le fauna ngana o le malo lea o le malo o lo iai le manuia i le lanoranga a o le malo lea le tua e siri no na manuia o le malo e tupu ai o Yesu pa manuia mai matu Yesu o le toi mana onga ni nei tae fio atu o fio mai fai pea oe mali i whaola i o matuta. Fio mai e no whatupu i o matuta. Be the Lord, the Master, and the King of our life. Still today, onwards, until He come again. And we thank you and we give all the glory and the honor you deserve. We thank you, Lord. Forgive us, O Father God. Thank you, Jesus. We love you, Jesus. Amen. Amen. We love you so much, guys. God bless you, everyone. In the name of Jesus. Yeshua HaMashiach. Shalom.